Dernière vérification avant le premier vol de test. On vérifie que nos carénages sont bien serrés, on est bien toutes nos vis. On vérifie notre débattement. Il a fallu 4 ans de travail et de patience à ces 5 jeunes pour construire Océane TC-160. L'avion effectue son premier décollage. Son autonomie de 6 heures lui permettrait de rejoindre la Corse. Ce premier essai se limite à 5 minutes. C'est déjà une réussite. C'est assez fantastique de voir une machine de construction amateur construite par des jeunes qui a de telles performances. C'est quand même assez fabuleux. Et moi, je n'y croyais pas il y a 4 ans et maintenant je le vois voler. C'est quand même beaucoup d'émotions. 15 heures de vol supplémentaires sont nécessaires pour obtenir l'homologation et vérifier la bonne marche de l'appareil. Roméo Golf, tu rejoins le tarmac? Alors, j'avais un petit peu d'appréhension, mais finalement, aucune surprise. Il marche super bien. Il tire pas à droite, il tire pas à gauche. J'ai pas trop eu le temps parce que je suis revenu tout de suite, mais on en fera et apparemment, ça donne toute satisfaction. C'est ce qu'on espérait, voire au-delà. Vous pouvez être fiers, les jeunes. Ouais. C'est vraiment, c'est super. Ces 5 jeunes ont débuté la construction de l'avion à l'âge de 14 ans. Issus de filières générales, rien ne les prédestinait à passer leurs week-ends et vacances dans l'atelier de l'aérodrome. Aujourd'hui, ils préparent leur brevet de pilote et souhaitent partager leur passion. La construction, ça a été un beau voyage et on espère en faire plein maintenant dans la réalité. Le but, c'était de le construire pour pouvoir ensuite voler avec et pouvoir faire des vols à travers la France. On va aller sur des meetings, des rassemblements. C'est pas un projet courant. Des jeunes qui construisent un avion comme ça, c'est assez rare. Donc on espère que ça va plaire et qu'il n'y a pas seulement les anciens, que les jeunes peuvent aussi faire des projets et que ça arrive au bout et que ce soit beau, quoi. Et au premier vol, et félicitations encore. Tiens, prends celui qui est sur la table. Et bravo les jeunes. Je pense qu'il n'y en a pas beaucoup qui construisent des avions à notre âge. C'est quand même une chance, je pense, de pouvoir faire ça. C'est un souvenir qu'on aura à vivre. C'est à partir d'un plan comme celui-ci que ces jeunes ont coupé, poncé et rassemblé durant 4000 heures des pièces neuves ou de récupération avant d'en venir aux finitions. L'épaisseur, il n'y a rien, quoi. C'est tout mou. Donc les gens, des fois, ils hésitent, ils osent pas montrer dedans. Alors en général, on leur fait faire le tour d'avion et seulement après on leur montre comment c'est fabriqué parce que sinon, ils ont un peu les jetons. D'autres projets se dessinent, présenter cet avion au salon aéronautique du Bourget, puis en construire un autre, un avion adapté aux personnes handicapées physiques. Mais chut, c'est le départ d'un nouveau rêve.